Sten . Andri . elu on raske , nagu ma näen . võtab ohkama . vägagi , ma korra mõtlesin küsida , et kas olid sina , kes ohkasid või mitte . tuleb välja , et ei . kas tuleb välja , et God of War Ragnaroki peaosas on Eesti mees ? jah , veits on küll sellist vibe'i , ma mõtlesin selle peale mängides ka , et on selline keskmine Eesti isa , et hoolid enda lapsest , aga kunagi ei ütle talle , et sa armastad teda . ma ükskord ütlesin , annan sulle teada , kui midagi muutub . jah , ei ole palju vaja . see on PlayStationi tänavuse sügise suur hiti God of War Ragnarök esimene pooltund nii-öelda , mida me hakkame siin jälgima . ma ei tea , kaugele me jõuame . siin on hästi palju seletamist , aga põhjus , miks me seda algusest näitame , on see , et sellel mängul on hästi palju üllatusi pakkuda okay. mängijale ja esimene tund , kuigi see on juba internetis ära layerdatud , siis ma ei tea , minu arust on ikkagi tuus jätta inimestele natukenegi ise ka avastada . ehk siis see on järg 2018 aastal ilmunud God of Warile . me oleme nüüd Skandinaavia mütoloogias , God of War'i seeri on Kreeka mütoloogia hüljanud . Kratos on omale kasvatanud habeme , saanud poja , jäänud naisest ilma . jah , see mis järgmiseks ? Need kõik paljastused toimisid juba eelmises osas , aastal 2018 . Level ühe aasta mäng tiitli võitnud teoses . Nagu sa näed , siis Atreus on natukene suuremaks kasvanud , eelmine kord oli ta selline tüütu pisikene poisiklutike kohati . kohati oli tore nunnu poiss , siis mingil hetkel ta lihtsalt flippis ära ja hakkas , teismeiga jõudis väga varakult kohale tema jaoks . aga nüüd on päriselt teismeline ja olles selle mängu nüüd totaalselt läbi mänginud , sellest arvustuse kirjutanud , Atreus on üks selle mängu kõige ägedamaid aspekte . tulles tagasi su selle teismeea poole , siis minu meelest teismega on sihuke asi , et sul ei ole kuhugi seadusesse märgitud , et sa nüüd selles vanuses oled teismega , see tuleneb vastavalt keskkonnale . ja nagu me siin näeme , see keskkond on karm , ehk siis Atreus pidi kasvama kiiresti suureks mm . -hmm. ja eelmise osa lõpus me vaatasime siin nii-öelda videoväliselt seda kokkuvõtet või no mina vaatasin kõige rohkem seda , aga eelmise osa lõpus Kratos ja Atreus tapsid ära Balduri kes nendega seal kohe tüli norima läks ja see tõi endaga kaasa igikestva talve Midgardis Fimbulwinteri ja sellepärast ongi need olud nii karmid ja rasked Sa video alguses ütlesid , et selle sügise suurteos järg level ühe aasta mängule , kas on hiti hoiatus tunda ? ma usun küll , kui vähegi oled nagu näinud neid hindeid ja arvustusi , mis internetti on jõudnud , siis noh , väga raske on leida numbreid , mis jäävad 9-st allapoole . sina andsid talle 9 punkti . mina andsin 9 punkti jah , väike sihuke spoileri hoiatus , aga minu arvustus see läks 9 punkti ja hästi palju on 10-eid . ja ma ei tea , ma olen võib-olla üksikud 8-t näinud , 1-6 äkki . see oli mingi sihuke väga selline . see oli mingi Xbox'i fännboi jah . jaa , tuleb nii välja . ei no ei ole kohustuslik , et asjad meeldima peavad . tõsi . aga see siin , nagu sa näed , siin on väike koerarakend või noh , hundirakend . see on üks avatud selliste tasemete puhul üheks ringiliikumisvahendiks , teiseks on muidugi see klassikaline paadiga sõitmine , mis eelmises osas oli ka selline relevantne kusjuures just tegin oma lauaarvutile puhastust ja seal ma leidsin ühe foto eelmisest God of War'i mängust , kus nad olid paadi peal ja mõlemad naeratasid . suu oli kõrvuni . ja see foto moodis sai teha asju . siin kasutatakse taaskord seda nii-öelda ühe kaadri värki . aga noh , me kõik teame , et tegelikult siin on salaja ka teatud üleminekuid .
ehk siis nimetame siis seda kinemaatiliseks mänguks või ? Ja ta on väga kinemaatiline. Sellega tehakse tegelikult päris ägedad asju kohati. Erinevad üleminekud ja what not. Olles sinu arustuse läbi lugenud, siis minu meelest ainsad negatiivsed asjad, mis sa selle mängu puhul tõhid esile, on see asjaolu, või pigem on nagu taandatud sellel asjaolul, et see mäng ilmub nii PlayStation 5 kui ka PlayStation 4 peal. Mm-hmm. Eks siis tegelikkuses ikkagi arendajatele ei ole antud seda vaba voli, et palun, siin on teil nüüd raha, siin on teil nüüd PlayStation 5, tehke kõige parem, mis te teha suudata. Siin sellega on see teema, noh, sõike väikene segadus olnud, et nad alguses ju ütlesid, et see tuleb ainult PS5 peale minu eest. Või noh, ühesõnaga võibolla mitte selle konkreetse mängu puhul, nagu tagu, siis kui PS5 ei olnud veel ilmunud, siis nüüd ütlesid, jah, me usume generatsioonidesse ja ei hakka tegema. Oi, ma jäin vestlema, ma jäin... Ei pannud nuppe tähele. Rääkisid seda, et meie usume generatsioonidesse, me ei hakka tegema seda, nagu Microsoft alguses tegi, et jah, siit tuleb vannile ja Siris S-ile. Mm-hmm. Mis nüüd klõpista neid mõlemaid, siis on hea lihtne. Ei, tegelikult ei ole ka. Tuleb ikka järgi mööda teha. Aga siis nad vahepeal mõtlesid järgi ja tuli neid PlayStation 4 ja PlayStation 5 versioone korraga, jah. Mm-hmm. Siin selle puhul vist peab juba nagu tegelikult ei midagi, see jätame selle mõtte katki, ma tuli juba meeldi, et see nii ei tõta. Siin on hästi veriseks läheb, Freya on vihane sellepärast, et nagu me mäletame eelmisest osast, siis Baldur oli tema poeg ja ta ikka kõik need mitu aastat hiljem ihub kättemaksu. Mm-hmm. Siuke käsipidur. Mm-hmm. Kui mu tänu mõndi peta, siis me praegu kasutame seda performance mode, mis eelistab siis kaadrisagedust resolutsioonile. Mm-hmm. Eks siis ta jookseb enam-vähem 60 peaks jooksma. Minu nii-öelda selle läbimängu jooksul ma ei täheldanud ühtegi sellest probleemi, mis oleks tekitanud tunnet, nagu tahaks natukene kurk ropsida. Okei. Okay. Tegelikult ei isegi sellised pisemaid asju ei näinud väga. Väga tempokas algus on selle mängul. Ma julgeks öelda, et see on hästi bonkers inglise keeles on selline termin. Eesti keeles siis? Ma ei tea, pööran ei ole nagu päris see sõna, mis... Kõva. Seda ka mitte, nagu ta on selline hullumeelne ja jabur natuke, aga ta ei ole nagu selline üle võlli jabur, nagu näiteks mingid bajonetad ja sellised asjad on. Mm-hmm. Et ta on piisavalt tõsine, sest üleüldises ehituses see lugu on siiski pigem selline dramaatilisem ja natukene nukralatooniga. Või noh, tõsisem. Nukker oleks võibolla natuke liiga palju. Aga kas ta on tõsisem kui eelmine osa? Natukene? Ma ei tea. Okei. Okay. Sest et nagu ma ütlen ausalt, ma ei ole eelmist osa lõpuni mänginud. Aga lihtsalt... Aga sinu kontol on see lõpuni mängitud. Mina mängisin selle sinu kontoga läbi. Aha, okei. Okay. Ühesõnaga, et tal... Kui sa hakkad vaatama enda trofisid. Huvitav, miks mul on nagu siin lõpetamises saadud. Ühesõnaga, eelmine osa minu mõelest algas väga uimaselt kogu see mingi see puuraidumist seen ja nagu mm-hmm. kuidagi nagu ta sättis sellise väga depressiivse tooni. Ja kui sa ütled, et see mäng on nagu tõsisem, ehk siis Eesti kontekstis depressiivsem, siis on karm. Ta on nii ja naa, siin on tegelikult sellist päris head balanss, et ta kunagi ei lähe liiga depressiivseks. Aga noh, sellised kaadud leiab ka, kus Kratos on sellise mõtliku näoga ja vaatab kaugusesse. No, veits nagu Eesti film, aga mitte liiga palju. Raaguspuu on puudu. Ja, raaguspuid on siin väga palju. see on ikkagi Skandinaave. He always says hello. Aga tuleb au anda, visuaalselt näeb see mäng väga hea välja. Ja siin mõtled selle peale, et see on ikkagi kahe generatsiooni mäng nii-öelda. Mm-hmm. Et kui nad oleks selle ainult PlayStation 5 peale teinud, siis võid ainult ette kujutada, mis on tegelikult
võiks ekraanil olla. Tuleme tagasi selle depressiivse noodi juurde. See on kõige nukram moment vist siin mängus. Meie muidugi jutustasime kogu selle möllu ajal, aga tegelikult Atreus juba rääkis varem, et üks hundik ei ole just kõige paremas vormis. Kas me nüüd peaks nutma või? Ja, kui ma üksinda mängin, siis võits küll silma võrjaks. Veits. Atreus. Time draws near. You must prepare yourself. For what? He's still eating. He wants to live. He is dying. Ja, vaadates seda tseenis, ma tahaks täiesti praegu kassi kassu võtta ja tekk üle pea tõmmata. Inimesed on lihtsad loomad. Jah. Emotsionaalselt lükata tõmmata. Isegi kui virtuaalsed hundid viimase hinge tõmme teevad, siis on natuke kurb olla. Aga see on üleüldises mõistes on see kiitus suurepärastele animaatoritele ja scenaristidele ja näitlejatele, kes kõik selle kombo omavahel toimime panevad ja usutavaks teevad. Sätsid ühe antud seeni väga olulise lüli välja. Nii. Heliloojad. Heliloojad ka midagi, jah. Vabandust. Sest kui siin oleks praegu... Penihilli muusika midagi. Siis oleks seen natukene teise tähtsusega. Hey, Thorn. Solve. Mida see mäng teeb paremini kui eelmine osa? Mida teeb paremini või? Kuidas ma ütlen, eelmine osa tegi päris palju asju juba hästi, et siin esimestel tundidel on kasutatud seda, et kui pole katki, siis miks parandada valemit. Tegelikult kui mäng nagu edeneb edasi, siis pakutakse natuke värskust ka, tegelikult ma enda arvustuses natukene spoilisin. See ei ole keelatud spoiler, aga ma tean, et hästi paljud arvustajad üritasid võimalikult vähe rääkida, mis siin mängus juhtub sellepärast, et nagu ma juba mainisin, siin on hästi palju üllatusi ja ma enam vähem olen ka täpselt samas paadis, et mida vähem sa nendest räägid, seda põnevam on pärast neid avastada. Sa räägid siis just nagu loo kontekstis või? Ja mängu üleüldises kontekstis. Okei, okei. Aga üks asi, mida ma enda arvustuses kirja panin, mis ma arvan, et on nagu tegelikult oluline mainida, on see, et me saame ühel hetkel mängida Atreusa. Ja see juba ainuüksi aitab natukene seda värskust tuua. See toob sinna erinevaid dünaamikaid ja noh, mängumehaanika mõttes ka natukene teissugust lähenemist võitlustele. Sest et eelmise osas me saime ju talle ainult nagu käsklusi anda. Ta oli jah, ainult nii-öelda abiline. Ta on muidugi siin mängus ka abiline. Jah, Ragnarok suur seda jumalat ja iiglaste ja kõige teiste vahel on see selline asi, mis kogu aeg hingab kuklasse. Nagu kliima soojanemine. Siin Atreus natukene põhimõtteliselt joonistab ette, mida me hakkame järgmise 30-ish tunni jooksul kogema. Loo mõistes, et Atreus üritab jõuda järeldusele, et kes tema on ja kuidas tema siia maailma sobitub. Selline täiskasvanuks saamise lugu, klassikaline. Nagu Eesti mees, noh. No, Eesti mees ja Kratos õpib aina rohkem isaduse kohta ja üritab enda pere kaitsta ja mitte anda järele kunagistele tungidele igale jumalale molli anda ja tema eluküünal kustutada. Valimatult, jah. Kratos tahaks lihtsalt oma pojaga kahekesti rahuliku elu elada. On tema olemus hästi lihtsalt ülekantuna.
põhimõtteliselt me vaatame filmi, me lihtsalt natukene kaks stseeni, ühes oli koera rakend ja teises oli lihtsalt jalutamine mäest ülesse. Mm-hmm. Aga selles mõttes, et mul on nagu, noh, see ongi see kinematograafiline mäng, ehk siis tegelikult kõik need kaamera liikumised asjad nagu töötavad, see on nii hästi. See on hea üleminek. Sul on hästi tõsine tseen ja siis lähed tuppa ja siis järgmine lihtsalt mingi pea laua peal keerab lusikaga lehti raamatus. Aga see oli lusikas, mitte keerab. See oli lusikas suus. Okay. Mimir on väga lahe tegelaskuju. See ongi siis lihtsalt rääkib pea. See rääkib pea ja eelmises osas kraatus raius ta pea maha. Okay. Ja võttis pea kaas. All right, brother. Good night then. See on ka veits okei Eesti filmilik. Jah, jah. Tükka jah. Nukitsamees 2. Nukitsamees. No siis ülevad tulevad kohe mõhk. Vargame Andres on terve päev kuskil soos kraavi kaeva, nüüd läheb magama ja mõtleb, mida ta, milliseid otsuseid ta enne elus teinud. Vaatab, kas kont on näritud või närimata. Jah, jah. Miks ta pidi küll siin maad ostma? Siin üleval näed natukene seda klippimist tegelikult. Oho, väike segadus. Et üleminek on räägelt lahedus. Mm-hmm. Sellised ägedad asja siit leiab, jah. Siin on väike uneneo seksioon. Mm-hmm. Are you joining me? Selles mõttes on see nagu tuus, et mängud kui meedium on tegelikult ikka väga hea loo jutustamise väljund. Just siukeste momentide pärast, nagu me siin just nägime. This is your hunt. I will follow. Very well, Grumples. Grumples. That's funny. See on siis Kreetuse lahkunud abikaasa. Atreis ema. Tell me your thoughts. We hunt a predator. A wolf. Yes. Predators kill. It is the natural order of things. Your words are misguided. Kreetuse häälnäitle on soomis. Jaa, Christopher Judge. Kõik häälnäitled on tasemel. Atreise häälnäitle on ka sama. Ta on kasvanud täpselt sama oodi nende aastat jooksul ülesse. Aga jah, siin on hästi head näitlejad. Suurepärane stsenaarium minu meelest. As I said he would. We should have acted. It was not our concern. Now it is. The problem doesn't have to reach our doorstep for it to be our responsibility. Yun. If we have the power to limit the harm it could cause, we should act. Who are we to hide and do nothing? We are not hiding. Väga tiibid mõtted ikka. Mõtle sa magad rahulikult kodus, siis näed und, kuidas sulle moraale loetakse. Su kadunud naine. Mm-hmm. Ütleb, et sa elad valesti. No. Kas me näinki, kuidas naine tõstis seda palki või? No, sa saad aru, et ta tõstis seda. Sellest piisab. It's implied. Good boy. Ütleme nii, et Kreetuse eelmine abikaasa küll niimoodi palk ei jaksanud tõsta. Hey! Hey!
is running out, my love. And there is much to do. Father! Father! Father? See märk oleks seda võinud pähe jääda. Mm-hmm. Siis oleks eriti mindfucki olnud. Jah. Where's Atreus? Hence my bellowing. He never came back from burying the wolf. It's been some time. It cannot be far. No nii, nüüd vist on aeg kaklema minna kellegagi. Mm-hmm. Kuskil peab saama kellegagi tüli norida. Uba! Kastiga või? Jep. Baldur's chasm is too unstable, brother. The lad wouldn't try it. Siin on uks, siin on jah mingid menu värgid, erinevad missioonid, kaart, skill tree, kõik need relvad ja erinevad armorid. Ühesõnaga siuke klassikaline värk, jah. Klassikaline värk, jah. Tracks heading down to the frozen river. That's most likely where he did. Oleks mängu ilma nendeta. Mulle meeldib see lumes sumpamine. Mm-hmm. See on nunnu. See hääl on ka päris mõnus. Mm-hmm. He crawled through here. No, mahud läbi või? No nii, kõigepealt on vaja peksta. Sellised asju on piisavalt palju, et inimesed hakkasid rääkima, et see on silmnähtavalt PlayStation 4 mäng, kus need on nii-öelda peidetud laadimisekraanid, aga siis arendajad, vähemalt üks arendaja kuskil Twitteris rääkis sellest, et need alati ei ole laadimisekraanid, need on, neid kasutatakse ka kui nii-öelda tempopausidena. Aga ta on ka ju mingisugune setpoint asi. Setpoint ja mängija juhtimiseks. Jah, jah. Opa, see tuli päris hästi. Me isegi ei plaaninud seda. No nii, kas keegi tab veel tulla tüli norima? Kas ma... Ah, siin vaata. Kas sa saad seda mängu niimoodi ka mängida, et ta mitte mingisugused neid graafilise elementi peale ei looks? Ma usun küll. Siin on hästi palju sellist pahna, mida sa saad muuta. Pahna on muidugi vale sõna selle jaoks, aga hästi palju muudetavaid elemente. Saad minu mõelest isegi täitsa puhtaks teha selle kasutaja liidese, kui sa tahad. We should check on the protection scheme. There's a tree up ahead. Olsun, ma märgin kohe ära, et me panime enne algust easy peale, sellepärast, et ma juba kujutsin alguses ette, et kui läheb jutustamiseks, siis võib juhtuda nii, nagu enne juhtus korra. A bear. Mauled. By what? A larger bear. Wounded. The fight is for the tree. We must find Atreus. Mhm. Opa, siin on marauding raiders, he may have sought shelter. Punased jäljed. Oi. Hüppasin üle. Aha. Trails on the other side of that gap. Kirves mõni tuleb tagasi. Tegelikult suhteliselt alguses saad kohe need ketimõõgad ka kätte, mis kreita selle omased on. Et ei ole sellist asja nagu eelmis mängus, kus suure osa mängust mängisid kirvega, siis oli selline väike surprise reveal. Mul on need siia maani kodus laua või seal põrandal peidus. Ja siis siin on hästi palju sellist kombineerimist ka, et sul on suur hunnik vastaseid, osad on osad tahavad, et sa kasutaks kirvest selle nii-öelda külma rünnakuga ja siis teised tahavad, et sa kasutaksid just seda tuleelementi kasutavad neid mõõkasid. Jäi peast ilma. Jah. Ah, tusio! Oh. Poiskad. No nii, tee siin see väike finisher muu kõra. Opsti. See oli perine. Suhteliselt vägivaldne ja brutaalne. See mees lõi kätte pooleks.
no aga kodupuur on alati olnud väga vägivaldne ja verine mäng. Seda kindlasti jah, lihtsalt nagu see on võib-olla selline hästi pisikene märkus, et kui sa räägid sellest loost kui Kreetuse katsest mitte olla selline vägivaldne tüüp nagu kunagi varem oli, siis võib-olla ei lõika mehi pooleks lihtsalt vägivaldselt. Aga ei, tegelikult see on sõike nurisemine, see ei ole isegi viga. See on okei. Kas sa tahtsid öelda Ludo narratiivne tisse? Ei, pigem isegi mitte seda. Seda nagu nii palju panna tähele. Mulle eelmise episoodi puhul või eelmise osa puhul just ei meeldinud see teema, et kuidagi need põhiteest kõrvale kalded erinevate kastide asjade tõttu olid nagu nii ilmselged, et kas sa nüüd lähed siia poole jätkad looga või siis lähed siia poole jätkad mingit kasti taga. Või siis minu jaoks need see kastide jahtimine kuidagi nii jõhkrat lõhkus seda loo kulgemist. Ehk siis, kus mingit kõeldi ka see välja, et tegelikuses võib-olla esimesel läbi mängimisel see üldse peakski neid kasti jahtima, vaid lihtsalt keskendumagi sellele loo kulgemisele, mis siin selles mängus on erilise tähelepanu all läbi selle kaamera liikumise asjade. Jah, ma võin öelda, et see on päris hea soovitus ka selleks mänguks, eriti kui võtta arvesse, et siin on tasemeid, hiiglaslikke tasemeid, mida sa ei näe, kui sa järgid ainult põhilugu. Okei. Aitäh. Oi, see ei olnud kohe kindlasti see. Vaat, see oli see. Behind ya! Kus sa oled? Sul selle taga. No löö. Opa! Aga ma olen vastu. Nii. Op, seal on üks tüüp. Ei, mina jõudsin enne. Ei ole siin mingit sellest kulli tegemist. Väga hea. Ei hakka siin aeg raiskama. Vaid lähme siia. No mis sa teed? See jäi ka pusut oma torsast ilma. Oppa! Oi. Nii, kuskil oli veel keegi. Igades mitte siin. Suvase kirves. Kas keegi tuli siit? Muidugi nad tulid tagasi. Oh. Anname natukene vahelduseks sulle kilbiga ka pasunasse. No nii. Aga jah. Super! Ütleme, saladus kattel, et Reyes ei ole siin. Oho! Surprise! See nüüd on siis see suur karu, jah. On tõesti suur. See on üpriski muljetaval, avaldava. Bjorn vä. Kes karule nime pani? Oi, vale rupe. Oi, oba. Bjorn on siuke tüüpiline karu nimi. See on klassikaline karu nimi lihtsalt. Okei, kui sa nii ütled. Bjorn the Bear. Ja nüüd. Käsitsi või? Jaa, ega me ei tulnud see nalja tegema. Moin. Rusikatega pasunasse. Kui vaheldusrikkad need võitlused üldse on, sa rääksid sellest, et osad tegelased tahavad külma, osad tegelased tahavad kuuma saada.
Siin tegelikult on päris korralikku sellist variatsiooni, siin on erinevad vastased ka, kes erinevate viisid sulle peavalu valmistavad eelmises osas. Minu vähim lemmikud tegelased olid vist haldjad, kes lendasid. Ja siin leidub sellised asja. Aga siin on koht, jah. Korralikud pristingu võtted ikka. Okei. Kas seda juhtus esimeses osas ka või? Üllatus. Ma arvan, et see on ideaalne koht, kus pooleli jätta. Mitte näidata seda, mis ekraanil juhtus. Ainult sinu reaktsiooni. Ja oota, siis ma näitan sulle ühte asja veel, mida meie samuti videosse tegelikult ei pane. Aga mis näeb välja selline, mis on üks natukene hilisem asi, mis mängus aset leiab. Aga mis on jõhkralt vige pilt. See on nagu selline, see on minu pärast selline ideaalne moment näitamaks, et see on tõsine mäng, mis vahel muutub väga jaburaks. Just nagu mõtlen, et see ei ole, see ei tundu üldse God of War, vaid mingi Soul Caliburi mingisugune versus. Jep. Võt, selline on God of War Ragnarok. Näeme järgmine video, tšau. Tšau. Hei sina, kes sa selle video just läbi vaatasid, aitäh sulle. Ja et väljendada enda tänulikust, oleme mõelnud välja sellise väikese ülesande. Sina pane kirja enda lemmik PlayStationi mäng siia alla kommentaaridesse ning meie loosime välja God of War Ragnarök artbooki.